O sin in Invier e jo e Marie, su invît di Massimiliano gno fi, o vin acetât di partecipâ a une biele cjaminade. Bene, salutate là. Mandi, mandi. Credevo io di fare il giro là della Badiotta. E i protagoniscj di cheste aventure a son Ines, Romina, Massimiliano, Alessandro, Marie e Vigji che al tire jù cul celulâr, po Elisa, Stiefin, Gabriele, Giovanni. Eh sì, cjaminant si rindìn cont simpri di plui di jessi contents di vivi in cheste tiere, crosere di tantis culturis, metude di jo al centri de Europe. Sì, o sin contents di vivi ancje parcè chest paisaç chi al è Friûl. Tiere di int cidine, cuiete, che e fâs il so fat cence svantâsi. Imagjinâsi protestâ, ma dulà, ancje se tai confronts de Regjon e dal Stât talian al sarès tant ce dî par perorâ la nestre condizion di popul discriminât. Ancje se l'Invier si fâs sintî, il panorame furlan, discrotât dal frêt, si mostre in dute la sô crude bielece. Nus jemplin i voi planis e culinis, vignis e boschetis, senaris di pitôr. Ca e là abitazions isoladis. Ma sono cjistiei, fuartecis o dome cjasâi di contadin? O pensìn che chestis passizadis a valedin la pene di jessi maneadis plui dispès, tant miôr se fatis d'Invier, in spiete de vierte. Cjaminant, di fat, o pensìn che chest ordenât biel panorame al sarà ancjemò miôr cuant che la vierte e darà plui spazi al soreli, rindint clipe la nature font di vere vite par ducj i vivents. Là che si vignût prime. Si rivât prime, li e je la badie. Ma sì, o tornarìn ben a viodisi in chê volte. Mandi!